mi huevito. ¿Cuál huevo? El que yo estaba cocinando, pues, ya me lo hizo. Pues por pasmado, hoy no vas a comer ni huevo. Anda, acostate ya y vas a comer hasta mañana. ¿Cómo? No, mamá. Ese huevo ya lo estaba haciendo yo. Así que me lo termino porque tengo hambre. No me estés gritando, potato. Es que no se vale. Ese huevo ya casi lo había terminado yo. Y me lo voy a comer. Así que deme mi huevito. Mañosa. Ladrona. Ah, ¿querés tu huevo? Espérate. Quita tu huevo, mira, comételo. No quería, pero hoy sí te voy a romper el hocico, potato. Vení para aquí. Aunque sea huevazo, te voy a agarrar.